Kamana nun rip ngala ta'ala maka mala. Jangan kat dosa matinro ele laginna nun rip ngala ta'ala maka mala. Itu ada sakna Nabi tak. Niki matinro rimun rifurana mas sempajasum mapam manarengi akasiasingan. Ya. Jadi tomat aku yakin dan percaya dia toga matin berkeberani masam pajasu. Nah sebab tapang kami lolo darah ang kami lolo mak dapureng ya. Anak-anak kami malolo Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Hadirin hadirat ikhwan fillah yang sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah. Nafak kita toriki pengala ta'ala mak depu-depu ngeri lalena iya masih kita rilalena acara taya naritu pengajian bulanan mamuari ada puda pungeta rilalena iya watwewe nafa barakah kekifung Allah ta'ala nafan caji ngaki deceng angkai ipegok rilalena iya watwewe nafa licu-licunya pengallah ta'ala apalana dan nia nak dang pengiwi atas salata nariko angka pali atas salapura ipa boleh rilalena atungan as-sosota amin. Tomatua malabiku sila surah malabiku ke hadir rilalena iwan niwe biasanya kajian fikih di pengajian umum na yuniwe. Kenapa? Nasabah yaitu ko fikih ya gurui nata selle guru tak yer ko fikih ya gurui madari tanya sambungan na bicara karena Kofiki melo ya gurui angka 10 asera cabanna bicaranna riasange ilmu fikih. Jadi ko masem pajaki angka guru tapak guru ki maka da makoi carana masem pajaki kemudian tiba-tiba angka guru talenge pak guru ki maka da mapakai carana masem pajang aja toh heran. Nasaba iro fikih angka 10 aserato fandrita battua angka 10 aserato fandrita battua wedding ya guri cara-carana pak guru kiriasanya ilmu fikih ya, kebetulan kamu bok nawakuner 10 aserato fandrita insyaallah ko yero ya guri ipahani kada sampai janna yanu mapako ye na ceri to pandita ya tomatua malabi kon ke hadir
rilalan na iwatwewe siddihat desa melu falatu kaki polir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ja'a rajulu angka siddi orwane lokko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yero orwanewi makkutani ko Nabi ta pakkutanane yero orwanewi ko Nabi ta ya Rasulullah mata sa'ah surona pengala ta'ala mata sa'ah nareko irite pak batuan atau fanritata mata sa'ah angka to fanritata pak batuangi makada upana kamalino pakutanane yenangi oroniwi ya Rasulullah mata sa'ah upana kamalino angka to fanritata pak batuangi makada mata sa'ah upakku mate surona pengala ta'ala ada nerero orani wenange makutane ko nabita upakku mate surona pengala ta'ala iro nabita ritanai makada mata sa'ah upanna kamalino kato to fanritata pak batuangi makada mata sa'ah upakku mate surona pengala ta'ala pak batuangi maka dapaku mati na sama amati yang ni bagi yang ni pole akan makan nalino nampai tu fanrita tangka pak batuang maka da mata sa'u paku mati suruh na pengalataan yero nabita dia na jawab iya paku tanai nasaba akan makan nalino si bawa amati yang ni gagal misalnya rahasia na pengalataan amati yang dia gagal misengi karena itu adalah rahasia angka mi tandra makada angka ni tandra na mo tingin apun nai biasa ramperi lalana kita ko angka tahu iro babuana si matakda ni tandra itu tandra mati yang jadi kong tahu masa rolasa iro kuitanra ibabuana nama takda na maka deh itu fanritata aja na musalai tanra na itu aja mi kong kapura manri talupan nih napas sa ibabuana maka deh malupa matakda ni ibabuana napa takda alinro na maka deh si takda nih tanya iro jadi kong kata masarolasa itanra ibabuana nama takda na matakda ni iro ibabuana tanra itu aja na tasalaim tanra maduai nareko angka tahu yero tempo na malasa tolina tanra i atauna biasa tu angka tahu malasa toli titi atauna mi tolina tanra yarega abiona mi tolina tanra suatu ketika iro nange ko atau nanatanra suatu ketika abiona nanatanra jadi toli atau nange nanatanra tempo na malasar angka nanang kasewa waktu abiona nanatanra ya rega abiona toli nanatanra angka na suatu waktu atau nanatanra ya maka dari itu fanritata namun aja namun salah itu tanra na itu baca-bacanya di decing baca-bacaan ini deci yang ketiga tanrana nareko makita teruni iro nange purani natanra siwali kemudian berubah purane iro makita teruni ya nareko makita terui penak macawe ni itu maka ipitan ni ko pungalla ta'ala sininna karesona pas sampajangnya pada ini pitan nih karisota pahalana sampajate pahalana seket pahalana puasa ipita mana nih kita hadir pada malam ini ipitan nih pahalana tempomu tudan maring kalinga sebab itu ketudatu daki mapak ibu
hadisana Nabi ta pada nareko masempajaki sisa burakanna. Nah dia pakai kapak pura masempajak sisa burakan. Jangankan kumat tarawih ki 20 rakang madari ki mengingi ya si ratu rakan lagi nama dari fegau si sulle matin roe masempajangi madari angka masempaja sambil tidur madari ro sempajaki maka da pipu imang Allahu Akbar napa sih ki pasading ipita mana nih jadi ipitan nih nareko ma kita taruh ki ipitan nih makotoro nareko angka tahu pegau dosa rilebon na yitanai ipita mana nih karesona ku ngala ta'ala yero paboto ipitan nih abotoranna yero pak belyangi ipitan nih belena yero paporimonre ipitan nih paporimonrinna gangkana terkadang ada orang yang menangis teri ra teri nasawa ipitani ku Allah Ta'ala enar nampai mak kita teru angka di tandra-tandra fadisifen iya nange tau makutane ko nabi tak mata saa esurona Allah Ta'ala mata saa makutane nabi tak masa a'atadalaha agami tobo komu mupassadia untuk mulai wiriyasannya amatian dia nabali winabitta neke makutani kenabitta aga bokomu mulai wiriyasannya amatian iya pakutanana nabitta tentu pakutana lo pada ini manang umat na nabi tak tania bawa iya oronime nekya sinin na umat na nabi tak tama manang irilalannya pakutana maka da aga bokomu mulai wiriyasangi amatian aga bokomu mulai wiriyasangi asuri munri tentu pada isa jawabannya maka da yero bokon na perluangi nakil orangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ia naritu amalak madece ya na yero riasanya amalak rilalanna bahasa arae riasanya amalak mak betuangi ya naritu anu ipegau na yero riasanya amalan angka duan rupa yang pertama angka riasan amal adi riasanya amal adi akomi bawalino ilolonga pamalakna angka to riasan amal saleh yero riasanya amal saleh lino akhira ilolonga manang pamalakna fakuling iror yasang amala angka duan rufa nomor sidi angka amala yasang amal adi ako bawalino ilolongan apalana pamalakna agir sininna nafegau erufatawe yede ega gafarintana ia sang manengi amal adi tumandre ia sang amal adi ako milino ilolongan pamalakna tomatinro ia sang amal adi ako milino ilolongan pamalakna totama wesewe pak bu ia sang amal adi ako milino ilolongan pamalakna ya. Yang kedua amal soleh irol yasanya amal soleh ilolongan ikolino ilolongan teko akhirat
angka ilolonga kolino ilolonga teko akhirat pada-padana to mas sempajang yero ko to mas sempajang nyaseng amal soleh jadi ilolonga kolino ilolonga toko akhirat yero ko to ma puasa yaseng amal soleh ilolonga ngikolino ilolonga teko akhirat to mas sedekah ilolonga lino akhirat jadi ajak ka manang ka mas sedekah maka dawai akhirat pi ilolonga de ilolonga tu lino akhirat to ma puasa ilolonga lino akhirat to mas sempajang ilolonga lino akhirat kamana makada akhirat pirone lolongat de iruk ngalla ta'ala nareko makamala i kolino apa tu nonre makamala nomor siddi risesena atau mampawai sempajaki nawala ki kolino ngalla ta'ala adisi-disingan dan seterusnya ko faletania ko idi nawala ngalla ta'ala waddi jaji ko wijata nawala ngalla ta'ala wijata matuju laleng akhirnya nawala ngalla ta'ala jadi aja to heran nareko angka to matua kasih tempo na tuo kolebo na tanai suku batena makasiwiang to lima farima toi waddi jaji ngalla ta'ala akui wijawijanna nawala iro karesona matujulala wijanna matandre sekolahnya wijanna makanja sempajanna wijanna akur ngalla ta'ala nunre makamala yang ketiga wadingin nunre ngalla ta'ala makamala ia narituri tujuna keluargana lakaye raji makasiwiang dan nyabitanya kura iwala ngalla ta'ala benena to lima dising benena tolima nyama papena dina dan lain sebagainya matujulala zamanna benena wat dijaji keur ngalla ta'ala munro makamala yang keempat nonre ngalla ta'ala makamala ya narituri tujunna jama-jamatta wat dijaji tolima tuji jama-jamatta matuji dalekta dan lain sebagainya akhir ngalla ta'ala makamala makotoro narekong katau pego kemaksiatan ya narekong katau pego kemaksiatan bu ajak tarafangi makada dene walaupun ko ngalla ta'ala kolino iwala kotania ko alena iwala bisa jadi kepada anaknya bisa jadi kepada istrinya bisa jadi kepada rizkinya kamana nonre ngalla ta'ala makamala jangan kat dosa matinro ele laginna nonre ngalla ta'ala makamala itu ada sana nabi tak niki matinro rimun rifurana mas sempajasum mapam manarengi akasiasingan ya lain pemang nigi matinro rimun rifurana masam pajasubu mapam manarengi akasiasingan jadi tomataku yakin dan percaya de toga matinro keberani masam pajasubu nah sebab tapang kami lolo dara ang kami lolo mak dapureng ya anak-anak kami malolo apalagi ko santri yoloi de panak beresel ade de pana murah mas melo doang benar yang kana lepak kurimun liu ya sange mapa manarang akasiasingan kotania iero nange tomatin re kasiasi waddi jaji anakna yari gana apuna magi ji anak-anaknya kasiasi nonton 5 jam mamotoy bisa jadi tomatuanna ninena riolo patin roko pure masam pajasubur napa nama tinro lebih pa kodenang kodena oto masam pajasubur atau 5 tinro terlalu ya dari tojet matan raja itu leri ter dena noto masam pajasubur
aja nih cerita ya di semua tuh ya. Jadi non rema kamal Allah Ta'ala ivalisi feman riasanya amal saleh nawalaki lino nawalaki akhirat Allah Ta'ala. Maka da si tofan ritata angkatunan kayyero riasanya amal adi berubah menjadi amal saleh upana yero narik ko ibacai parello duanna tungke jama-jama melo iri jama ibacai parello duanna nenapa jamir jama-jamang maka berubah menjadi amal saleh melo ki manri pa ibacai parello duanna aga pasti duanna kula ki manri Allahumma lakasuntu aga bu Allahumma barik napla rona ter talwe bicu Allahumma barik lana ya ibaci parilo duanna ku ibaci parilo duanna jama-jamang ini napa ijama maka itu fanritata ir jama-jamang ijamai mancaji wipak kasiwian ir nangi meloki manreto dega gamalakna tetapi nareko ibace pareludan ini napa ki manre Allahumma barik lana buah pak barakaka iye melo iwanre berubah yero nange jama-jamat taro menjadi amal saleh siko timputa mancaji amalai siko makecata mancaji amalai siko minutta mancaji amalai jadi sini na jama-jamanya narik pamulai na sabab farilo doang berubah menjadi amal saleh melo kilo pasai bu tabace farilo doang na melo kita mau pasai berubah menjadi ibadah kegiatan kita di dalam pasar di semua farilo doang na melo kilo pasai hah urasa megangi deniseng jadi baca farilo dane napa pas tanpa pasai maka dei tofan ritata kodene ya fala farilo doana maka dei nabi tak fakul bismillahirrahmanirrahim kode ta fala farilo doana yero jama-jama melo eta jama fakul bismillahirrahmanirrahim bismillah kini napa ta jama yero jama-jama mancaji itu pak kasiwian melo kita menapa saya bu bismillahirrahmanirrahim melangkah dengan bismillah tama nih pak kasiwian itu ketika melangkahkan kaki kanan kita terhitung sebagai sedekah melangkahkan kaki kiri kita menggugurkan dosa-dosa kita jadi nareko pak kasiwian nih ipegau tengerang nareko pak kasiwian nih ipegau tak hindari niro hal-hal wadingnya selain pak kasiwian tak aja nagaga mak bicara vero nasabak mak kasiwian itu asana tawar menawar ki kopasai segalina baleta itu terhitung sebagai sikir sesabbu rupiah kajue telawi 500 terhitung sebagai sikir tawar menawar muki mancaji sikir yaitu atau pawak muki kopasai mancaji pakai siya manamu itu aja migaga ma bicara dena wading siruntuki kandek tak siruntuki besti tak halo besti weh mak gosip ikut tengah apa pasai tengaranya pakai siya itu nangin apa tang maka sempurnanya raga mata-mata roi namo tama ki pasai natoro to pale melo kilo galuta ini pagalunge padarai melo kilo darata ketika kita mau keluar dari rumah dibaca doana bismillah tawakkaltu ala Allah kode taplah bismillahirrahmanirrahim melangkah keluar joka ki darat tapa joka ki mapasal lupa pakas wiya mana jadi kau salah ini mulai dengan membaca doa aja naga mak bicara vero ya karena kita sudah beribadah jika nih
lori galut tak darat tak siruntuk yang anggota tak kolalangi lepas si maca di tafero kurasi pakai siwata. Kita sudah beribadah jero agama tak onro na cari niat tak pengala ta'ala, na cari niat tak pengala ta'ala. Igana amala wadi ngifegau, igana pakai siwang wadi fegau. Meloki menre motorota mengucapkan bismillahirrahmanirrahim itu sudah ibadah. Maka pamigai farelo doata minimal baca bismillah napaki angka jama-jama ifegau. Angka si orwane caulat dak mite bene nam tulima bismillah. Iro bene na angka na melona jama mak bismillah na. Iro batte bali bismillahirrahmanirrahim. Melo pajala mensuci na bismillah. Kiri-kiri lakin ujangan ni kapan indo anakku ya asing ujangan indo anak ujangan kapan indo anakku ya magi na tol ma bismillah kiri-kiri ngilapul lakai angka cepok-cepok ulawan na yero benina katubi ko matarulawa kibu madari tu capo-capo ya teriak taruh kerulawa kira-kira la fulakai nala yero capo-capo ulawangi ni napa na dempara ko tangana ta perangi arti mak bismillah siap guna to lipak gayewi angkana na pegau to ni mak bismillah ujangan indo anakku nala yero capo-capo ulawan anak biang ko tangana ta perangi. Iro benena dari semua kedatat dengi cicingnya lawi pasai benena mali bale ulawan nanti lisu dena apa aja mak bismillah benena letu bolana napa ngaje iro balewi angke yero cicingnya rilalanna babuana balewi barakakna bismillah ya palisang cicina iya nange laku lakenita angke rolisu cicina deto napa pawit na rufa yero laku bene mah kada cicikku je iye lo mitai tadi to mi cicing dicaritaku lakenna maka de pure tua dempere cicingnya tak nganta pereng aga pape balina benena maka barakana bismillahku na palisaka pengala taala cicikku purana kajajian ngero tak bali orane malasa ale nang kana melo na pegok mak bismillah cede mak bismillah nah sabak ni tadi buktin na maka de barakat nariasanya bismillah toma-toma lebih kon ke hajar palisfem maka de yero nange pengala ta'ala yero nange nabita fakutanana mata sa'a aga bakalmu aga bokomu jadi apune mana ki boko pak nasabak yemi robokotna ipakeri asori mondrena pengala ta'ala loki masigi loki masigi baraka lopo yaitu sebangkat aja itu tahu denang kena nalecai masigi iro masigi baraka magina riasa baraka iro masigi enariasa baraka nasaba akoiro mancaji warisanna nabita angka tahu itane maka da magi de nang kamlo masigi maka da iro lapo tau kutu aga je wala lo masigi iro kata aro masigi de to nang kana saleon ronna namo tangabani komelo kalau masih cinampak
Cinampak mi kalau masih karo masih dia nak kena saleon rona. Angka tau kotol yang kata podai makada magi dia melo masih tungka kana atau podai makada magi dia melo masih irbawa pape balina agana lo ka masih komelo kalau masih cinampak mi dia na saleon rona masih nale sulang layoji ko pung Allah Ta'ala nakan nestro ringan linga-linga bawang jok kan ni majelis taklin al-malik kunjungi napodang mulle mo paga kandek lo masih karo masih den le saleon ron mulle mo faga mate dodo makada dena ullai masiri ini nasabai fodani makada karo masih dena mulle lo masih dena nulai aga pengajian atau matwa malabiku sila surah malabiku ke hadir makada iya waktu namireke pun Allah Ta'ala pegau untuk mapas sadir ya sange amal amadicing angka pacapurana awatangata angka pacapurana kasampatata bahkan angka pacapurana umuruta sebab mega tahu pak iya panalo lecai masih malasapi kan tak yanu lo masih kan tak yanu lo maju iya purana kan nastro kepan nih iya panalo lo masih ku purana kan nastro iya panamelo lo masih malasap mega mapakor makanya Felisi memang pas sadiaki amalak madicing selanjutnya amal amadi cipta angka siduan rufa iro amal amadi cengi angka amala sisami ilolongang apalana sempajaki sisami ilolong apalana itu yang tapuran mas sempajak puran toma puasa furani nawala pun Allah Ta'ala iro puasata furani angkator yang sang amal jariah ia sange amal jariah dena faja nafa kuli pun Allah Ta'ala apalana dena faja pun Allah Ta'ala nafa kuling pamalakna bisa jadi banja singadien atau mate nana nikiana keguna mopi tahu yero ama ero manfaatna yero anu hurai ibu amal jariah detona faja si mata itarima apalang pada-padanya lalang ibu masosoranya itu sampai hari kiamat kotolinone tawe lolonga ki apalan jaya mo gaga masih kekeng tanana ko melo itu mali pai petau amala itu tibu gangkas sori munri masih melebang masih melo ifadiceng dan lain sebagainya amal jariah paling mudah untuk amal jariah sempo kong kan anak melo mengaji pak bu balikan Al-Quran idik melihatnya korang imagi ikra imagi akora lopo talian namoto sogi maka deto sogi yero melo illo mengaji mak guru mengaji dena mari gaga bagi-bagi ria sengi amal jariah kemudian kada iya pembeliannya korawi jatak mengaji yang kamana anak-anak dega korana lumuk ke bola ya magi korangi iro akorangi nareko ina fake ni wijatta wion fake ni ananai untuk misengi baca akorangi maka tungke nabacana akorangi iro ini nangi melingangi ikra ini iro nangi melingangi Al-Quran engka apalang ilolongan sempajangi lolongan kidecing
mengaji lolonga siki apalang, masikiri lolonga siki apalang, masalawa lolonga siki apalang. Jadi kong kembali bola tamilo mengaji, taliangi Quran, taliangi Iqra, maka tungka iro ananaib bacana decing, bacana Al-Quran, lolonga ki apalang, baca singadien atau mati, nangaji iro ananaib, tetap ki lolonga apalang. Kau baca singadien iro ananaib napa gurasi iro ilmunna, 10 anak napa guru 10 ni sidi, wadi ngitaja di cina, iro ananaib 10 sidi angka sini, napa guru tak 10 na. Begitu seterusnya, maka masuk soreng ini apalang wedding ilolongan ya naror ya sang amal jariah de na terbatas gangka as-sori munrina pun Allahu subhanahu wa ta'ala. Toma-toma malabiku sila surah malabikon ke hadir, kita tutup pengajian kita pada malam hari ini dengan bersama-sama membaca surah Al-Fatihah. Untuk barakatna kita kirimkan bacaan surah Al-Fatihah kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada guru-guru kita semua, lauri to fajajiyat ta iya maneng mati toki ya rega tuo mofi, dan kepada orang-orang yang pernah mengajar kita semua tuo togi yarik gana mati ini, dan lau barakatna surah Al-Fatihah talori watakale tak mamuari inawerikip ngala ta'ala adisi disingang na angka kitoli pegok iri ya senge deceng rilalan na agamana pun Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah. Iya kan. Surat. Amin amin amin. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiqi wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.